Awe pa nos ta un momento importante pasobra ku esaki ta un trabou hopi hopi dificil y e tin su retonan grandi cu nele. Nan ta bay na un lugar caminda cu tin hopi fayecido, tin hopi caos, tin hopi retonan di salud, pero tambe di orden. Ke men esnan cu ta bay hustamente a escoge tambe pa bay haci un trabou cu tin su retonan y tin su peligronan cu ne. Ke men ta di admira cu nos tin boluntarionan di Rode Kruis y tambe di Crisis Management Organisatie di gobierno cu awe ta sali nuebe boluntario di Rode Kruis, dos di CMO. Nan tarea principal ta bay ta pa haci preparacion pa un veldhospital cu nos ta bay set up na Venezuela pa despues un team di mediconan, specialistanan di Aruba por bay asisti pa diferente cuidonan medico cu ta bay ta necesario durante e simannan cu ta bini aki. Nos sa cu den e temponan asina, cu experiencia di e temblor na Haiti, cu e cantidad di necesidad pa cuido di emergencia y first aid tambe ta hopi grandi, y pa e motibo ey paisnan tur rond di mundo ta duna e asistencia aki, y toch ta bunita cu Aruba como isla chikito tambe por duna un aporte na un pais bisiña cu nos tin un relacion di hermandad di hopi siglo caba cu nele. E comunidad di Venezuela ta parti integral na Aruba tambe cu un comunidad hopi hopi grandi. Nos a convivi cu Venezuela y p'esey e hecho cu nos por contribui cu un delegacion di especialistanan cu lo bay tambe, pero awo caba cu esnan di primer bisa emergencia cu por duna e asistencia ta hopi hopi importante. Nos ta hopi gradicido tambe na e Departamento di Relacion Exterior di Hulanda cu hunto cu Defensa a pone e transportacion posibel y embahadora di Reino na Venezuela cu ta bay ricibi tambe e delegacion pa sigura cu nan lo bay ubica nan mes na un sitio caminda uno nan ta forma parti integral di e asistencia humanitario na Venezuela, pero tambe cu nan ta haya tur e bisa asistencia pa pasa door di e procesonan cu nan tin cu pasa den ora cu nan yega Venezuela.